Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces peb cov kwv tij sawv daws, viv ncaus sawv daws tuaj ncig kwv tij nyob rau dab noog Tiaj Nyuj peb na. Ces tuaj coob kawg nkaus li. Cov kws ntawm no ib huam yog peb cov uas tuaj rau ntawm no, ces noj mov ib qho rau qho li na. Noj noj txaus txaus twb mus tsis tshua taus, luag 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 tsis tshua taus li ne. Zoo huab khau hle os. Dhia tsis tau tias lawm. Tuaj coob heev li na. Tuaj txog ntawm cov kwv tij ces cov kwv tij zoo zoo siab ces lawv tua qaib ua nqaij rau peb noj tsis pub peb mus tsev li lawm thiab. Ces ntshai yuav tsum tau noj tsaus ntuj mam li mus na, mam li rov qab mus tom cov kwv tij tom dav xuas. Tus nyab ces khau tu lawm, ntshai ko taw do mus tsev xwb. Mus txog tom kuav mas yuav mas. Nyob ntxwm ko taw do mus txog tom nab xo mas yuav mas. Yog hle los sub. Tsis txaj muag li, ko taw do xwb. Zoo mus zoo saib lawm. Tuaj tej phwb coob heev li na, nej saib lub zos, lub zos nyob rau Tiaj Nyuj peb na. Qho yim qho yim li no. Lub zos nyob rau Tiaj Nyuj peb ces nyob tau ib lub zoo nkauj kawg nkaus thiab. Tsis muaj quav, tsis muaj xoov, tsis muaj teem, nyob tau ib yam li thaum ntxov xwb na. Ub, kuv mus kev thaiv theev ne. Ua cas tsis muaj ib tug thooj hlo li os nej? Mus, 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 mus. Kuv tsis tu siab li. Lawv nyob rau ntawm tej no, nyob tau kaj siab lug, tsis muaj quav, tsis muaj ib qhov chaw uas ua kev lom zem na tej no. Ntawm no ces yog txiv laus lawv lub tsev. Peb twb noj mov no tag peb twb mus noj rau tod, ces nim no ces mus noj yim tom no na. Tuaj ib phwj kwv tij coob coob kawg li. Nyob lub teb chaws no nyob tau ntsiag to thiab kaj siab kawg nkaus li lub teb chaws no. Tab tom npaj mus noj mov lawm, tib co cab cab mus noj mov lawm. Hnub no nrog cov niam hluas no mas cov niam hluas no los txwj hluas hluas luag tau thiab na. Ho tus yav ntxeev tso nthau dej no tsis xav haus, muab cov me nyuam no haus xwb. Na me, tuav tom los tab tsis xav haus, tsis tshua kav haus ko qab xwb. Ua cas ne? Peb tus tus niam ntxawm no mas nquag hluas tes na. Ob hnub no peb nyob cov poj nom li, mus haib noj mus haib noj peb txawm xav hluas. Nqaij ntau tshaj plaws li na. Nqaij qha thiab nqaij qaib os, sawv daws los nrog peb noj na. Cov niam ntxawm tau nqaij noj no cov niam ntxawm luag luag kawg no na. Peb saib li no xwb os.